Ay, dulis guys. Ano ang lagi aman nino. Makilaw man nino. Naka, bam na. I can see you man from here. Go. Guys, balik dira sa dani atong kilaw nun. Ole! It sa it. Dali nga rin. Kaon sa, dali. Uban ka sogo de. Muban ka de. Oh, dali, faster. Mano is not coming to sugod, ma'am. Dali, uli na. I'm waiting for you guys to sleep. Kaya ito po kayo daghang labunon. Wa pa mo nang sleep. Sige na magbugno. Abi ni labunon pa. Mong laba pa ko. Manghayay pa. That's why. Sleep na mo. Pitok-pitok ng mata na. Dara bagahong nga. Dara bagahong wipo, no? Wapas manoy magkurog. Kabaw pa kong mata ni Kim Jong-un. Basta mo smile ni. Mata pa ni. Say? Ibawaan na ka. Ibawaan na. Daw, maabot ba niyo? Daw, hangoy puno na. What your brother doing? Pitok-pitok. Ikaw, parehanin mo. Pitok-pitok ka. Maabot ba po niyo? Na. Makuhit ka dyan mo na ho. Islip na kayo naghapang kong trabahoon. Sana. Hindi, gito. Love you. Love you, guys. Saan man hindi na nato ni malatos ni. Uy. Lay down. Sleep na. Love you. Oh, I love you lagi. Sige na. Ato ko si Bo. Oo, ato ko si Bo. Ato sigaw. Ato sa birthplace. Whee! Ocean Park? Sure, you have to ask your daddy about that. I want to see a version. I found on YouTube. Oh. Nag-YouTube day ka? No, that's a water park on YouTube. Sige na, sleep na kayo. Mag-talk ta about that na. Sige na. Next time? I love your skin. You love my skin? I love this planet. You love this planet? Yeah. Yeah. I love my skin too. My skin is brown. My skin is now beautiful. Yeah, your skin is beautiful too. Yeah. Yeah. You love it? I love your skin too. Thanks with my dress. Yeah. They'll give you your dress. Mama? Mama. And Sure. Yeah, Mama so give your dress too. Mama Shore's birthday. Finish na August. What's name whose birthday? Huh? Manor said that Mama said my birthday today. May mabuting mami. Manor can give ice cream. Bilis na. That's for non-bigger for limitang-tang. And now, I feel that we're nag-wow. You when? Here. Oh, while you were sleeping? Waking Mama. Oh. Watching dinner. Sige na. Sleep. What is my daddy doing? I don't know. You ask your daddy. Hi, what you doing? Daddy, The what day. you doing? Nagkupras. Mga pinunit. Making for the goat.
kuan sa ang necklace. Nakikita na din baloy guys. Asa dapat dili tay? Sa kabukiran, layo ang kasakit. Mimi see. Ay! Bye, Mimi see. Anak got ba anak ba anak? Got anak necklace. Now, Mimi see, please. ha? Hapon ra ni guys. So ang mga plastic wala gisunog. Ang mga dahon-dahon mga anak mo ra gihalingan. Mga plastic na ra ato nang ihatod sa. Yes, love. Turkey tungod sa kugikan sa kusog nga bawod ugaw jud. Yes. You're exercising. Go! Go! Taghan pang kabahoon. Mura nagway gasto guys. Pero ambaw pila na gasto guys. So manghenlo ta guys kay makabawi na tas gasto guys. Soon to open. Hi guys, welcome to our water shore. Now, hoy, na atlas, water beach, na naman water trash, wax, diba? Buto yan. Welcome. Fire, burn na, wak na. Trash bin. Trash bin. Who put the trash in there? Nanan and Manoy and Daddy and me. Asik. God. Daddy. Daddy. I work. Nanan work. Manoy work. Georgia work. Trash. Na. Dito yan ni guys. Na. How about the sunset?
Abang sa santik. Ang na. Abukin na. Abang kahapit na. Bye, guys. What? Are you having a movie? You're making up a movie? Go away. God, do not come here. Bloodbath is coming to see you. Naday, what happens to your family? Bloodbath, eat him. No. The big dinosaur is Bloodbath. Grabe hindi. Bloodbath. Bloodbath. Wa jud di sa ha? Nataga ko. Din. Nataga ko sa saw. Din. Human. Bibi pa po ka antupod. Kamata ko. Mao na diha, og sa hamak di ka matagak unta sa sahog. Di natagak na jud gabi. Ninglo. Ning. Nana. Oh, Plus. plus. Ning tindog ko. Unsa paghikam song basa. Kay? So? Round 3. Oh, Plus. Natugangan. kay. Nakalimot. Nakuskilid. Wako ning tapan ng mitatay. Plus. Uy, sa baday na nahog dito ka skilid naglikod. Ah, naghigda. Dito. Madyo pa day dito tas hamak ra na to gabi. Bugnaw pa. Sige mo taglain. Di tayo sa lagi. So mo na yung mga rason nga di ka matug sa sunok. Ha? Unsa man po imong rason ngano nga to ka sa pintuyan matug? Give me. TV. Wa man ko du. Wa man Kay ko na lingaw. TV plus na ay iPad. Plus na ay Wa na iPad po. Wa na iPad kay kilak na ron. Lahat na. se. Unsa be? Unsa pa lang Ang rason? cellphone. Ang cellphone na pa. Magduwa man wini pinogger planner plan. Ay na mo na di ko ganahan kay nganto mo da ng karsada magduwa. Di uy, ito mi gym. Plus unsa pa be laing. So what sa? Di tay sa wa pa. Kay si tatay wa nakakuag unsay imong mga rason nga nung di ka give us your reasons why you will not sleep in Sunok. Go. Nakoy kanta. Nakoy di ganahan na island. Ang sunok kay murag iro. Ay, nilami na. Dito ako nang sigir ako. Plus dugangan og nataga ko sa bed natagak. Sakita ang likod. Kay sobra ra katugnaw. Basta naka. Ingon ka init unsa tugnaw na noon. Unsa man jud tinuod? Ganina ba dya kitugnaw? Imo dang kitugnaw. Ay gitugnaw na ho. Naghapon man ko. Para kadlaw na. Sa mga po imong problema, sige hilak. Aba, wali ang ilang kusil. What's your problem? Pwede rin hindi. Nan kanira isunog. Pero ang Ay di tay.